Jadi inilah yang namonyo Desa Burai. Oh, iya, Desa Burai. Iya, di sini ada tempat befoto, galak-galak befoto. Bukan, apa dia yang kau bingung ke? Cak dari tadi bingung terus. Bingung ini ngapo namo kampung ini kampung warna-warni kak? Mato kau nanyo lah, warno galo ini, tau dak kau? Dak nyingok apo kau? Noh, laju nangis. Aku buto warno, Kak. Weh, ngomong kalu kau ni butuh warno, ngapo gawe aku ngajak kau jauh-jauh ke Desa Warno ni? Terima kasih untuk Desa Warna Burai. Salam dari Kreator Palembang.